Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 42 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Wedø í rvtnø pv́n vshat ècānøng kadø íe wani namaq nvkàng pè kani di daq we namaqí mèshánøng. Vkǿ nø yaqdø̀ng gárí kalang taq di ra we svng chø̀m angkàng pèí lasháò nìnø ang chø̀m svng lamvgòng ra dø ang pv́n dvshatshì nø vsù ngò we svng namaqí èshánønge. Wervt namaq nø tvlú dègǿshì dánøng pwálv́m wani namaqí di daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq vsvng angcè pè nø di daqe. Chø̀m angkàng pèí chø̀m svng rì kaq øp dvzv́llv́m bv̀nlì tvleshaq í we kv́mv́m vrv̄m we nvng zitnøt vl we vshuq nø kagǿ íe ma. Chø̀m taq vshuqrì svng shvlá wa øpmò nø angmaq svng v́m rvtø̀ taq v́mpà túnaqò gǿ wegǿ íe. Angkàng pè vtv́ng daq kvt welòng dø tiqdvchá wa dáā lòng svng a ngí yv̀ng bǿò we vshuq wegǿ mv̀ng nø ìshøt ègv̀n v̄le. Ngàí namaq svng v̄la nìni chø̀m angkàng pèí wegǿ svng ang v́lāò dv́ngte mvdv̀m øpshú wáshì dvzv́l lú ngòe. Iwe kv́mv́m màrv̄m we vshuq nø ang nøt taq ang angkàng pè vtv́nglv́m nø shini mvmvng wa dvda mò sórí vshuq lv̄mboqrì svng vdipmò nø nùwúrì nvng tiqdø v́mmaq nø vl kvtkèní nø vshuq wegǿ angkàng pè nø tuq daqe mvlá nò we angni nvng mvdǿm màshá we rvtø̀ taq ngam wa tuq ra weí ang svng angshi vzaq nò nø nøt vní shvlē cà nò rì nvng tiqdø mvtú dvpvt bǿòe. Weyv́ngø rvyù rvyúng nø shà vjitshì longe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng vtòshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.